بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. Алхьамдулиллах. Оцу АллахӀ Далла бу хастам. Сумма алхьамдулиллах. Юха а бу оцу АллахӀ Далла хастам. Алхьамдулиллахиллази хӀадана ли хӀаза. Хастам бу вай АллахӀ Далла, вай оха дин тӀе нисдарх. Ва ма кунна линахӀтади, вай нисдала хир дацара шуна, лавла ан хӀаданаллахӀ, цу АллахӀ Дала вай нис ца динехь. Ва ашхӀаду ан ла илахӀа иллаллахӀ, ас тешалла до кхин Дела ца хиларца АллахӀ воцург. ВахьдахӀу, ша цхьаъ волуш, ла шарика лахӀ, шеца накъост воцуш, ва ашхӀаду, юха ас тешалла до, анна Мухьаммадан, бакъволу Мухьаммад, Ӏабдуху, Делан лай хиларца, ва расулуху, цуьнан элча хиларца, арсалаху, Дала и ваийтина, билхӀуда, нийсо яхьаш, ва динил хьакъ, бакъдин дахьаш, лиюзхӀирахӀу, и дин гучудаккхархьама. Валав карихӀал кафирун, керста нахана и ца дезахь. ӀибадаллахӀ, хӀай Делан лайш, усикум, ас шуьга весет до, ва ийяя аввалан, сайга хьалхар деш, битакъваллахӀи таӀала, Делах кхерарца, фаттакъуху, цунах кхералаш, ва атӀиӀуху, цунна мутӀахь хилалаш. ИнналлахӀа, бакъдолуш и Дела ма ву, маӀаллазина ттакъав, шех кхерчаьрца, валлазина хӀум мухьсинун, ша магийна йолу дика Ӏамал ешчаьрца а ву шуна и Дела. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Делера салават хила вай Делан элчанна а, цуьнан цӀийнан ахӀлунна а, цуьнан асхьабийн тобанна а, цунна тӀаьхьа мел ваьзначунна а, къематде кхаччалц. يقول الله تبارك وتعالى, сий долуш лекха волчу Дала боху шен Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Дала боху шен сий долчу Къуръан чохь: баккъалла а, баккъалла а, ламаз дара шуна боху бусурба нахана хан тоьхна тӀедиллина фарз. ХӀора хенахь шен-шен ламаз, делкъа ламазин делкъаха, Ӏуьйра ламазин Ӏуьйраха, хӀора ламазин белгалдаьккхина хан ю шуна, Дала тӀедиллина фарз ду шуна и боху Дала вайга сий долчу Къуръан чохь. Тахана вай дуьйцур ду ламазех лаьцна. ХӀунда дуьйцур ду? Дийца хала далехь, новкъа далехь, вайна юккъехь дукха нах бу ламаз гуттаре а ца деш. Вайна юккъехь дукха нах бу и ламаз дай хеташ. Вайна юккъехь дукха нах бу и ламаз шен-шен хенахь ца деш. Вай тахана ламаз дуьйцур ду. Ламаз дешчун и ламаз дешчахьана шовкъ хилийта. Ламаз дешчун и ламаз дешчахьана марзо хилийта. Ламаз дешчо и ламаз ша дилча шена хилла йолу ял хаийта дуьйцур ду вай. Вай дуьйцур ду тахана ламаз. ХӀораммо шен чохь ваша валехь, хӀораммо шен чохь лулахо валехь, цуьнга яра къамел дӀакхачадайта, оха чохь яра къамел ца сацадайта, вай-м Дала мукъалахь ша дерш ламаз деш ду. Далехь арахь дукха нах ма бу вай ламаз ца деш. Уггаре хьалхара дерг, ламаз бохучун маьӀна хӀун ду? Ламаз бохучу дешнийн кхоъ маьӀна ду. Уггар хьалхара долу маьӀна сила боху маьӀна ду цуьн, хӀоттар бохург ду. ШолгӀа маьӀна доӀа боху маьӀна ду цуьн, кхоалгӀа маьӀна къинхетам боху маьӀна ду. ХӀора шен меттехь дара хьажарх терра и маьӀна долу оцу дешин. Делан салам хийла Делан элчано боху шен хьадисехь: «بني الإسلام على خمس». Вайна массарна а хууш хьадис ду и, массарна а дагахь хууш хьадис ду и. Делан салам хийла Делан элчано боху: «Динул ислами бух пхиъ бу хьуна», боху. Уггаре хьалхара дерг: «شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله». Уггаре хьалхара дерг: Дела цхьаъ веш, Мухьаммад пайхамар бакъ веш шахӀадат дар. «وإقام الصلاة», шолгӀа дерг ламаз дар. «وإيتاء الزكاة», кхоалгӀа дерг закат далар. «وصوم رمضان», мархий бутт кхабар, «وحج البيت من استطاع إليه سبيلا», хьаьжин цӀа вахар ницкъ кхаьччун. И пхи бух бу динул ислами. Вайна моьтту динул ислами пхи бух бу аьлча, ма мотталаш, ахьа мел дукха Дела хьехавахь, ахьа мел дукха сагӀанаш лойяхь, хьан бух ледара хуьлий, кхин мел йолу Ӏамал ледара хир ю хьан. И бохург хӀун ду, дуьнен чохь шена хӀусам еш ца го, ма-хуьллу бух чӀогӀа бо, хӀунда аьлча и хӀусам чӀогӀа хилийта. Цунах терра, Далла Ӏамал еш вуй хьо, дика Ӏамал еш вуй, ма-хуьллу бух чӀагӀбелахь, шен хенахь ламаз делахь, ламаз дита ма диталахь, закат дӀалолахь, мархий бутт кхабалахь, бух чӀогӀа хилий хьан, кхин мел йолу Ӏамал чӀогӀа хир ю хьан. Бух ледара хуьлий хьан, кхин мел йолу Ӏамал ледара хир ю хьан. Делан салам хуьлда Делан элчано боху: «الصلاة عماد الدين», ламаз динул исламан бӀогӀам бу хьуна боху. «ومن أقامها», и ламаз дӀахӀоттийнарг, «فقد أقام الدين», дин дӀахӀоттийнарг ву хьуна. Оха меттахь тидам белаш, чӀогӀа кхераме хӀума ду шуна тӀаьхьадогӀуш дерг, Делан салам хуьлда Делан элчано аьлларг: «ومن هدمها فقد هدم الدين». И ламаз дитинарг, и ламаз дохийнарг, дин дохийнарг ву шуна боху. Вайн массарна а ма го, диттийн бӀогӀам бу-кх дӀабуьйцуш. Оцу диттийн бӀогӀам тӀехь долу-кх гӀа, цунах терра оха динан бӀогӀам бу хьуна ламаз. Цу тӀехь тӀедолуш дерг цу тӀедолуш ду хьуна. И бӀогӀам бацахь, гӀа дер дац хьуна. Цунах терра ламаз динан бӀогӀам бу хьуна. Делан салам хуьлда Делан элчано боху: «رأس الأمر», массо а хӀуман корта, «الإسلام», динул ислам ду хьуна боху. «وعماده», цуьнан бӀогӀам, «الصلاة», ламаз ду хьуна боху. Тоьар дацара вайн оццул хӀума хиъча ламаз дан шен-шен хенахь? Делан салам хуьлда Делан элчано аьлла шен асхьабашка: «ХӀай шен асхьабаш, أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم». ХӀун аьлла хета шуна, шу хӀоранна уьйр тӀехула дӀадоьдуш татола хилча? ХӀора дийнахь оцу татол чохь шу пхуьуза лийчош хилча, дегӀа тӀехь мода юьсур ярий шу аьлла? Делан салам хуьлда Делан элчано аьлла, цу терра ламаз ду шуна, дийнахь пхи ламаз деш волу стаге. Кийрахь боьхалла хир яц хьуна, къинош хир дац хьуна. Оцу пхин ламазо къинош дӀадоху хьуна, кегий къинош. Даккхийдерш дац шуна, кегий къинош ду шуна. Ламаз шен хенахь дар бохург хӀун ду? Ламаз хин хиллачул тӀаьхьа, хьалхара ах сахьтехь и ламаз дар ду хьуна. И ю оцу хьалхара хан, цу хенахь динарг ду хьуна дездерг, цул тӀаьхьа динарг ду хьуна дайдерг. Делан салам хуьлда Делан элчано аьлла-кх: «مفتاح الجنة», ялсамане догӀа ду хьуна, «الصلاة», ламаз. Ялсамане хьаелла лууш вуй хьо, ламаз делахь, ялсамане хьайоллур ю ахь. Юха боху Делан салам хуьлда Делан элчано, шен леш волу замангахь, шен валале хьалха Делан салам хуьлда Делан элчано шен бала токхушчахьана, вайн массарна а весет дина цо шен умматина, хьуна а дина, суна а дина, вайн хьалха баьхкинчарна а дина, вайн тӀаьхьа богӀучарна а дина цо и весет. Оцу весетахь вайна массарна а ма хаьа, Делан салам хуьлда юх-юха олуш шозза аьлла и: «الصلاة، الصلاة», ламаз, ламаз, аьлла-кх цо вайга. Ламаз ма диталаш, ламазе тидам белаш. Хууш хилла Делан салам хуьлда Делан элчанна, цхьа зама йогӀур ю, ламазаш дӀатуьссур ду. Ламаз деш вуй хьо аьлча, вара со, дитина ас. ХӀумма а шек дӀа а ца волу стаг олуш. Доккха хӀума дац и. Яра вай хан тӀекхочур ю хууш, Делан салам хуьлда Делан элчано аьлла вайга: «الصلاة، الصلاة». Делан салам хуьлда Делан элчан са ийзуш замангахь, цуьнан меттахь хилла долу дош ду боху и: «الصلاة، الصلاة». Дас шен ваӀийна весет ма до шен валале. Цу кеппара Делан салам хуьлда Делан элчано вайга дина весет ду шуна, вай бусурба нах делахь, и весет хьаэца деза вай. Делан салам хуьлда Делан элча, хьо дагавеача, со дагавеача, воьлхуш хилла и. Ухьуде шен валале хьалха Ухьуде вахча, Ухьуд асхьабийн каш тӀе хӀоьттича, Делан салам хуьлда Делан элча чӀогӀа вилхира боху. Пайхамаран асхьабаша элира боху: «Я РасулаллахӀ, стенна воьлху хьо?» аьлла. Делан элчано элира боху: «Шен вежарийн ган шовкъе волуш воьлху ша», аьлла. Делан элчан асхьабаша элира боху: «Ша дац хьан вежарий», аьлла. Делан элчано хӀун аьлла хаьий шуна цаьрга? «ХӀан-хӀа, дац, шу дац шен асхьабаш», аьлла цо. «Шу дац шен вежарий», аьлла цо цаьрга. Шен вежарий бу, цхьана замангахь богӀур нах бу, шен хазаргахь, вийцаргахь иман диллина болу нах бу уьш. Царна сатуьйсуш воьлхуш ву, хьан дуьхьа вилхина а Делан салам хуьлда Делан элча. Хьуна сатуьйсуш вилхина, шен са долуш замангахь Деле кхойкхуш хилла Делан салам хуьлда Делан элчано: «Я АллахӀ, везан Дела, ثقل علي وخفف على أمتي», шена хала делахь яра валар, шен умматана дай делахь. Оццул хьуна сагатдина, оццул хьуна ойла йина волу цу пайхамаро хьайн дина долу весет кхочушдийр дацара ахь. Хьайн вежариг дӀакхачор дацара ахь къамел. Хьайн ма-хуьллу хьайн карахь верг нисван хьожур вацара хьо. Делан салам хуьлда Делан элча цхьана дийнахь минбар тӀе а ваьлла, Делан салам хилла Делан элча шен асхьабашка хьоьжуш, кхоузза дуй биира боху Делан салам хилла Делан элчано. «والذي نفسي بيده، والذي نفسي بيده، والذي نفسي بيده». Кхо дуй хезча, Делан салам хилла Делан элча асхьабаш билхира боху. ХӀунда аьлча цул тӀаьхьа догӀуш дерг кхераме хӀума хир ду моьттуш шайга олуш дерг. Билхира боху. Делан салам хилла Делан элча а вилхира боху. Цул тӀаьхьа Делан салам хилла Делан элчано корта хьала а таӀийна, цу юьхь тӀехь бара боху кхаъ. Делан элчано элира боху: «Муьлхха Делан лай шен хенахь пхи ламаз деш хиллехь, шен хенахь закат дӀалуш хиллехь, шен хенахь мархин бутт кхобуш хиллехь, шен хенахь хьаьжцӀа воьдуш хиллехь, даккхийш долу къиношех ларлуш хиллехь, кхана догӀуш къематдийнахь ялсамане чу гӀур ву и маьрша». Кхаъ буй и? Делан дуьхьа бу и боккха кхаъ. Ялсамане чу гӀур ву хьо. Ялсамане чу гӀур ву хьо, ламазаш ахь кхочушдойехь, хьайн бахам балехь закат ахь дӀалойехь, хьайн могушалла елехь мархин бутт ахь кхобахь, хьайн ницкъ кхочехь хьаьжин цӀа воьдахь, даккхийчу боьхамашках хьо ларлойехь, ялсамане чу гӀур ву хьо маьрша. Делан салам хилла Делан элчанга хаьттира боху цуьнан асхьабаша: «Я РасулаллахӀ, уггар Далла гергахь еза йолу Ӏамал, уггар сийлахь йолу Ӏамал йийцахьа тхуна», — аьлла. Делан салам хилла Делан элчано хӀун элира аьлла хета шуна? Делан салам хилла Делан элчано аьлла шуна: «الصلاة على وقتها». Ламаз шен хенахь дина долу ламаз ду шуна аьлла. Уггар еза Ӏамал Далла гергахь ахь еш йолу, хьайн хенахь Дала хьуна тӀедиллина долу пхи ламаз ду-кх. Цул езох, цул дикох Ӏамал ян а яц Далла гергахь. ТӀаккха элира боху Делан салам хилла Делан элчан асхьабаша Делан элчанга: «Цул тӀаьхьа муьлха Ӏамал ю, я РасулаллахӀ?» — аьлла. Делан элчано элира боху: «Да-нанна а муьтӀахь хилар ду хьуна», — аьлла. Цул тӀаьхьа элира боху Делан салам хилла Делан элчанга асхьабаша: «Цул тӀаьхьа муьлха Ӏамал ю, я РасулаллахӀ?» — аьлла. Делан элчано элира боху, Делера салам хуьлда цунна: «الجهاد في سبيل الله», Делан некъахь гӀазот дар. Ойла е тахана, Делан некъахь гӀазот хьайн са дӀадала мел хала ду. Дуй са дӀадала хала? Са дӀадалал дезох ду хьуна тахана пхи ламаз хьайн хенахь дар. Са дӀадалал дезох ду хьуна тахана хьайн ден-ненан муьтӀахь хилар. Делан салам хуьлда Делан элчанна Жабраил-малик доьссина. Делан элчанга аьлла Жабраил-малико: «Шен дийна волуш да-нана доккха а хилла, цу да-нанна муьтӀахь ца хиллачунна Делан неӀалт хуьлийла», — аьлла. Делан салам хуьлда Делан элчано «Амин» аьлла шуна. Тахана деза ду хьуна хьайн хенахь ламаз дар. Тахана деза ду хьан ден-ненан а муьтӀахь хилар. Делан салам хуьлда Делан элчано аьлла: «أول ما يحاسب عليه يوم القيامة العبد الصلاة». Уггар хьалха къемат дийнахь Дала хьесап дийр долу Ӏамал муьлха ерг ю? Ламаз ду, аьлла Делан салам хуьлда Делан элчано. Нагахь санна ламаз тӀехь чекхволу и, кхин мел йолу Ӏамал чекхъер ю хьуна цуьнан. Ламаз тӀехь вуьсу и, кхин мел йолу Ӏамал юьсур ю хьуна. Ойла ехьа, бусалба стаг, ойла ехьа, сан ваша. Тахана сан каш чу хьо а вижур вац, хьан каш чу со а вижур вац. ХӀоранна каш ду кхайкхуш, хӀоранна лахьт ду вай кхайкхуш. Хьан вола, ибну Адам, чу висча чу баха. ВаллахӀи, цу чохь юрт молла ву аьлла къинхетам хир ма бац шуна. ВаллахӀи, цу чохь хьаким хилла аьлла къинхетам хир ма бац шуна. ВаллахӀи, дуьне чохь декъазло лоьхучун декъазло а хир ма ю цу чохь. Дуьне чохь Делан къинхетам лоьхучун Делан къинхетам хир ма бу цу чохь. Хьайн вуьсур ву хьо цу чохь. Хьан тайпа хир дац хьуна, хьан тукхум хир дац хьуна, хьан ницкъ хир бац хьуна, хьан ондал хир яц хьуна. Хьайн цхьаъ вуьсур ву хьо. Хьуна накъостал хир дерг хӀун ду хьуна, хьан Ӏамал ю хьуна, хьуна накъостал хир дерг. Делан къинхетам хьо лоьхуш хиллий, Делан къинхетам хир бу хьуна цу чохь хьоьга хьоьжуш. Дакъазвалар лоьхуш хиллий хьо, дакъазвалар хир ду хьуна хьан цу чохь. Мункар-Накири шина малике, ирча шина малике жоп хьайн лур ду ахь. Делан салам хуьлда Делан элчано боху: Дала амар дина, оха дуьнен тӀе дуьссуш, буьйсанна а, дийнахь а маликаш ду боху. Оцу маликашийн болх бу боху, Делан лайша еш йолу Ӏамале хьажар. Буьйсанна а вайна юккъехь Ӏийна долу маликаш Дала дуьхьал хьаладоьлху боху, дийнахь Ӏийнарш дийнахь хьаладоьлху боху, церан вовшахкхетар хан Ӏуьйра ламаз, малхбуза ламаз хан ю боху. Дала хотту боху: «ХӀей сан маликаш, хӀун деш бара шен лай?» олий. Оцу маликаш ламаз дешчунна хӀун олу хаьий шуна? Хьан цӀе а йоккхий олу боху: «Хьенех диниг, хьенех диниг. Тхо дӀакхаьчча а ламаз деш вара, тхо хьадогӀуш ламаз деш вара. Муьлха ламаз ду хаьий шуна? Ӏуьйра ламаз, малхбуза ламаз ду шуна. Далла гергахь хьайн цӀа яккхийта лууш вуй хьо? Дала гергахь хьайн хьахавайта лууш вуй хьо? Хьайн хеннахь Ӏуьйра ламаз де, малхбуза ламаз де. Цу малайкаша, валлахӀи, Далла гергахь цӀа йоккхур ма ю хьан. Хьенех диниг, хьенех диниг ламаз деш вара хьуна. Хьенех диниг, хьенех диниг ламаз деш вара хьуна аьлла. Делахь вай малайкаша хьахадар муха хир ду хӀоранна хаьа-кх. ХӀун деш вара сан лай аьлча, вижина Ӏаш вара. ХӀун деш вара сан лай аьлча, телевизоре хьоьжуш вара. ХӀун деш вара сан лай, ураме дӀа а хӀоьттина, къамелаш деш лаьтташ вара, ламаз деш вацара. Дала лардойла вай цунах. Амин. Делан салам хийла Делан Элчано аьлла-кх: «لا يلج النار رجل صلى قبل طلوع الشمس وقبل غروب الشمس». Делан салам хийла Делан Элчано аьлла: жоьжахати цӀа чу гӀур ма вац шен хеннахь Ӏуьйра ламаз деш верг, шен хеннахь малхбуза ламаз деш волу стаг жоьжахати чу гӀур вац шуна аьлла. Дала шен нийсачу некъа тӀехь нисдойла вай. Дала вай яра ламаз марздойла вайн. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ويا فوز للمستغفرين. أستغفر.